जे जागावा चाइल्ड डेभलपमेन्ट अफिसार ते लेबर डिपार्टमेन्टनि कथालाय मंबाय हास्तेव अमर कासुगिया जेरै बोसारगनो सामुं तांग्रिमानि रगनो मुथागै तंखा आ जागावनो ताबुक नुकजागै तंखा किसासक बानिया खायनै रग अमर कासुगिया जेरै बोसारगनो सामुं तांग्रि तंमानि दादाक सिदाकनो नुकजागै तंखा हास्तेनि मोनोबाजार आमचायो हास्तेव मोनोबाजार किसासक बानिया खायनै रग रांनि आजिमंनि बागै अमर कासुगिया जेरै रगनो lama lama o tei bazar o ongkhori samung khairi tongmani no nukjagui tongkha yang khiblet child development officer tei labor department ni kathalai mungbai hasteo cherai busa umar kasugya rokno samung tangri tongmani rokno muthagui tongo a jagao no tabuk nukjagui tongkha kisachak baniya khainei rok rangni kisamisa achimungni bagui cherai rokno samung tangri tonmani omahaino koktoma kasaka mono bazar o akas ice cream factory ni malik mintu das boro mithu hunei bosin jago Mintu das amchaini no umar kasugya cherai busarokno ice cream falri tongmani nukjagui tongkha rangni kisamisa ajimungni bagui phiaba cherai busarokno samung tangri tongmani no chajakliya nukjak sijak lukurok abai baksa haste hapang child development naikhung tei abai baksa liver department ni mokol klaidani bagui koktoma thumnai rungni bisingtui cherai busarokno samung tangri tongmani no dadak sidak khokai kok salaika borok abai baksa umor kasugya sani no cherai busarokno lama lama tei bazar o ice cream phali tongmani nukjagui tongma bai chajakliya nukjak sijak lukurok je jagao tei je jorao cherai busarok rung bai godalui rung srungnani nango a jorao no kisachak rangni bagui baniya khainei rok cherai rokni yago ice cream ni mani khwnei rwui lama o tei kami o ice cream falnani bagui tei ice cream falnani bagui kami o rohori tongo samungni bagui rangni bagui kisamisa lukurok hayakeba kisamisa baniya khainei rok oborokno muthagnani bagui tei haste hapangni mokol klainani bagui tini koktoma thumnani pandani bisingtui o pati mungno rwgui khukai kok naраklaikha lukurok